Black Eagle ehlangana nomcelimngeni uzweli shukuma lagunqa Sugar Cane Ngongolo 56.8 kilograms iminyaka leyi 24 56.8 kilograms ifight 32 waphumelela 22 nge-knockouts ngeepoints zanhlanu kanti akadrowisha obenye ubethwe kwiifights ezinhlanu masive ubrandeni uthini Makwari a leboga mme Sebakeng ke ka mo yang dipalopalo di emeng ka teng maka Sompembo athi boyana umva ahlangana amadodana akhawulelene mXhosa Jongilanga uzweli Ngongolo iigloves zonke abiziphezulu kumjikelo wokuqala azikho awuthi kuphi kube kuphi na uthe umuntu okwazi uthetha lo mlo soze ufikele kumjikelo we-12 sajamelana into kade zondana uNgongolo lowo uthumela amanqindi akho into ezinde mfondini kumXhosa naJongilanga ekoneni uyabhaqa mfondini uNgongolo uphosa phansi phezulu nako etyhude ezantsi umXhosana nako egalela kwakhe amagalelo uNgongolo i-right cross zakhe zihlele apha kathi zigqitha nje mfondini Sugar Cane uzweli yashukuma umXhosana uyabhaqa uyaphela umXhosana uyabhaqa into ezinde kuNgongolo phansi phezulu Sugar Cane kambi uyabhaqa naye umXhosana uyamnika kobuso obutsolo bukaJongilanga uJongilanga ufuna uba sekhathazweni i-right ebuhlungu evela kuNgongolo yahlala into zimhlungu zikaNgongolo ziyahlala kabuhlungu kambe umXhosana uyaphendula kuyacaba amadoda bebawelana ngamandla yini namadoda azibaxa kunje sawufika kumjikelo we-12 kusinina ileyo ithi thatha ndiza kuthatha uNgongolo into ezinde ziyafika apha kumXhosana uNgongolo i-right cross yakhe yahlala ebuhlungu uNgongolo umXhosana uyadidizela into zibuhlungu i-left cross uNgongolo ufuna ukugqibezela waphinda wafika right cross uNgongolo kumXhosana umXhosana uyanyamezela uNgongolo ezanto zakhe ezinde zibuhlungu zihleli i-right cross ne-left cross madoda umXhosana uyanyamezela ezinto zibuhlungu zikaNgongolo zoyikwa zibangulayo uMXhosana ufuna ukudidizela uNgongolo uyayisika iringi njengobona izithonga zikaMXhosana ziyaqabela enqethu kwesingci sikaJongilanga sikamqhathka lo mfana uNgongolo bathi nguzweli yashukuma bathi nguzweli yagunqa kumjikelo wokuqala lo uMXhosana uphinda wathi ithimbilile mfondini uyazibuyisa nayo izithonga zakhe ezibuhlungu uNgongolo wabhaqa ezibuhlungu left no right ovela kuMXhosana washukuma uNgongolo yacaca ubhaqile uMXhosana uyanikezela naye ngezakhe usezintanjeni uMXhosana zinto ezibuhlungu ezo ziphuma macala amadoda Sompembo wathi sumbamba uMXhosana uNgongolo myeka akunika umnike abethana umgangatho isantya sixhonywe zibekwa kule round madoda uMXhosana uzinyamezele impela izo zibuhlungu zikaNgongolo uyazibuyisa uMXhosana kuNgongolo uyabhaqa uNgongolo esilevini baxakeka uNgongolo uyabhaqa phansi phezulu kuNgongolo uyazigibisela zikude noMXhosana uyafika madoda ngumlo umhlegqitha izithonga ziphuma macala azibintshinga izawulala kulobanina ayantlithana mpela la madodana uNgongolo waphosa ade wasipina yaphela i-first round umntu ubinga inyawo uthi nasi into entle isenze tikologo
lehle lensimbi uMxhosana liso lifuna uvaleka mpela lasekhohlo. Nkabi nabo ke besondelana. Ndithe uNgcongolo imile yakhe yokugqibela elishumi uyiwine ngeknockout. Azibalo uzawuthi uphinde uphi na. Lo mlo uyaguquka ube nje uphinde ube nje uphinde ubile ngolu hlobo. Ukekelele ngakuNgcongolo uphinde ukekelele ngakuMxhosana. uMxhosana engathi Nkabi uyacondoba ngoku ufumane lento kuthiwa i-second wind yakhe ubhaqiswe zibuhlungu ezivela kuNgcongolo. Iliso liyavaleka mpela lasekhohlo likaMxhosana. uNgcongolo into zakhe ezinto zigibisele kude kodwa ingathi ngoku lwamvila lwazo noko lwaphukile lwezinto zakhe ezibuhlungu azisenabuhlungu obungako. Ijeb yakhe ngemsebenzela uNgcongolo apho ayisebenzi kangakanani ngoba akayikhosi le jeb yakhe. uMxhosana yibhoksa kakhulu. uNgcongolo yena ungafuna ukuthi yifighter mpela. uNgcongolo uyazama ugibisele nabo zinto zakhe ezinto kodwa into siyiqaphele nakwebhaqulo ezibuhlungu ezivela kuMxhosana zingena esifubeni apha. Into siyiqaphele iround iphela abe sedilwe phela uNgcongolo eqethulana ngoleft abangakho ngamandla kangako. uMxhosana luzigalela izithonga zakhe entanyeni apha kuzwele against lasekhohlo nangaphinde ngalasekhohlo uMxhosana nozwele lahla into yakhe. uMxhosana ulahlo left no right bakhe bangena bakumzweli eziglavesini ezintathu umzweli nabo uzama umxina apha ekoneni uNkabi. La madoda azibawufika nakumjikelo weshumi elambini. Bayanikana uNkabi. Sozuyibone into enje usuka kumjikelo oqala ngo-toe to toe kude kuyofika kumjikelo weshumi elambini. Intshinga ibanjwe nguMxhosana jongilanga. uNgcongolo ngumceli mngeni uyanqonqoza mpela. Aziba sawufika nakumjikelo weshumi elambini. uMxhosana into zakhe ezibuhlungu zimbetha abe senkalozeni uNgcongolo nangoku uNgcongolo ufuna ukuthi ndikuvile gqitha. uXhosana ufunza ngeliso elinye uNgcongolo lakwedidizela intamo ishukuma zibe zibuhlungu ezivele kuMxhosana mfondini. kumjikelo wesixhenxe lo uMxhosana ubetha futhi ubetha rhoqo. uNgcongolo kafana lento. uNgcongolo wadibana lo-right obuhlungu ovele kuMxhosana wayowulala ngomhlana nakwenikile inhloko uNgcongolo wabala usompempe esithi 6 7 8 uphakamile wayakuwa uNgcongolo. uMxhosana uphumelele ngaphandle kwamathandabuzo. Omtheni uthini? Ke ka mo jalo ge ntwa e fela ka teng. Ntwa e fela jalo mo sebakatseno tikologo ena ya borobedi lemoga mapula matele tota keo lepole le leng ka le tota o tsa boela kwa morago ke tlhalositse botlhale ba ga Mxhosana a mo tsaya ka lepole le leng ka le tota le le tsene fela fa sefatlhegong ka matla otlhe mme ke o ya Zweli Nqokolo o setse a le mo gare ga mosako ga matsapa a re bone gape bona jaaka Isaac Chabalala a tlhalosa o ntse a tla Isaac Chabalala a bana Zweli Nqokolo wa leka Zweli keo e tla re ga leka go ema fela ba wa gape ke wa leka mme a bao wa gape fa fatshe ke o gape Zweli Nqokolo pitso e botlhoko e le tota o tla tsaya sebaka se se ntsi pele a ka kgotfenya ka ntshetsontle mo tikologong ya borobedi. O fenya mo tikologong ya bosupa ka ntshetsontle mme ke ka mo ntwa e tsamaileng ka teng re file fela fano